Hello réngama, nolukkolopé silo ako video ekdangko léngkandung. Silok video dé hoise ngo ao sém borokhiyém kap kudan édém ngo léngkan kap gídung, bike kokki gídung, odokké ngoluk lamté sém kato, gíko lamté sém. Hémpida ngoluk patadop gíko lamté dé aimang apir kosin réngama nolu kangkítoka. Odokké ngoluk omang kídísé mobile kala kala amigé appíngé aima bikabong, émpila ngo sém ajjoko patado kungkai kap gídung, ngowung borokhiyém pakbika. Odokké bík bapa bísin goyém dak sékoi bínyi ganné kodok ongom gosapoye ji édémai puroskarém biyé émna lubitak, odokké bík papaké mokteno dungkung. Odokké ngok ao sé finally supak godubong, kangkítok. Odokké kapidan kangkítok, mosuang awam pidai. Odokké sémau pésin hikai panam pidagai. Asidém bangkin mala ajjoko baru posodak. Gíbolímang, émpidakomsin hikai pidung. Odokké langi sornamém sin hikaiye, nolum langi sornam démsin léngkan nékung. Odokké sé asi sé ajjok bottala bím supak borokhi gunamongém, borokhi kunamongém hikai ladung. Odokké asi banam démsin hikaiyekung, kapai hikaiye son édémsin lubilama bidung, émpidakom hikai pétu lagiye, royampo bítu sadinota pétu dopé lagiye, amiko yampo amik lédílo pher marilapé lagiye dai. Okol porinam modé nohoi, porinam dé ba iyeson aima eson. Katok, ngoluk ao sé gosatobong, raija kangkítoka ngo sém airupoi gojodubong. Hémí pétu hikai pé lagiye appíng komang mé ai. Raija, odokké bík papa bí upakpé gosangai mada, ako kuteno dungkung bík borokhi dém ongo kepak bomkang émna ako kuteno dungkung. Ngok ao sé piniko gosato, kangkítoka raija. Ngo sapori bidung, clap maridung, séna bík ongo gosanam dé dobona raij.